La cité a été frappée par les eaux, érigée en une nuit. Elle a été engloutie en une nuit. Le grondement des flots vous a été épargné. Et ne soyez pas impatients. Le crépitement du feu est rarement doux pour celui qui a jadis marqué le fer rouge. Le grondement des flots vous a été épargné. Et il faut du temps pour revivre sa naissance. Une bouffée d'air, Une hydre à deux têtes, une hydre à deux corps que l'on tranche, que l'on sépare. Mère, pourquoi m'as-tu abandonné? Mère, pourquoi? La cité a été frappée par les eaux. ce fut en l'année 383 de notre ère. Is fut submergé, et le roi Gradelon, sous le murmure de la très sainte église, offrit sa fille au flot, la donna à la mort, la regarda mourir, et réchappa du naufrage grâce à l'alliance pour laquelle il l'avait condamnée. Mystification contre mystification. Mensonge contre mensonge. Magie perfide contre magie perfide. Phare aux yeux, poudre d'enchanteur. Foudre putride. Foudre de mensonge. Combien de temps faudra-t-il encore que l'homme soit crédule? Mère, pourquoi m'as-tu abandonné? Être nous, c'est être petit, lever la tête et regarder le front. Et mentir, s'inventer chaque jour. Et en cette nuit de l'année 383, l'homme fut bien debout et décida De ne plus faire allégeance ni à la terre, ni aux étoiles, ni à tout ce qu'il ne connaît pas. Il fit ainsi un Dieu à son image, se vit en lui et ne crut plus qu'en lui-même. Nous sommes ici pour vous raconter cela. et l'on quémande votre indulgence. Nous sommes des cieux vulnérables. Nous ne sommes pas d'or, mais c'est vos gammes. Nous sommes des voleurs aux yeux massacrés. Et vous croyez que l'on peut vous voler? On vous le dit. Vous le soufflez. Nos mensonges sont en bois et en papier. Allez, reposez-vous, laissez-vous aller au songe. Et que nos flots puissent vous bercer un moment. C'est dehors qu'il faudra être vigilant. Nous sommes des êtres de chair. Nous sommes des êtres de sang. Nous ne sommes rien. Plus j'éviscère, plus je ne vois rien. J'entaille. Je prends une vie, s'ouvre le monde, j'ouvre, j'entaille, je vois le monde. Et tourne la ronde. Monde de peau, monde de surface, monde de carapace. Pourquoi tu si peu? Pourquoi veux-tu pousser plus grand? Nous sommes 30 années, 40 de ma vie sans relâche et je ne vois rien. Je vois le monde s'encoule, s'enfuit, sans sécher qui parle. Distille-toi dans le tout de la terre, baise la glaise et fais pousser le rouleau. L'églantier, la fleur sauvage, l'écorce de nos forêts. Je ne suis rien, tu n'es rien, au plus le fumier. Nous sommes des êtres de chair, nous sommes des êtres de rien. L'engrais de la terre, l'engrais de sa peau. Souffle en moi, souffle dans mes bras, souffle ma conscience. Fais de moi ce que tu veux, fais de moi ce que tu dois. J'ouvre, j'entaille. Montre-moi le chemin de la terre, montre-moi le chemin de l'au-delà et fais sonner le son de ta voix. Wates, Félix, druide et bandruide. Rassemblons nos dernières forces, rassemblons notre peine. Nous sommes le placenta, la poche de chair et d'eau. Nous sommes le ventre de notre mère. Wates, Félix, druide et bandruide. L'homme veut s'offrir une nouvelle naissance. L'homme ne veut plus faire partie de la terre. Puissante Clarka, tu es la voix, tu es la conscience. Que dis-tu? De quoi parles-tu? Puissante Clarka, tu es nos yeux, tu es nos écrits, tu es nos livres, l'ouvrage de nos labeurs. Que dis-tu? Je dis ce que je sens, ce que le vent me porte. Nous allons bientôt devoir ça. L'homme veut désormais être Dieu. Il veut être Lug, Dagda, Ormé, Macoc. Il veut être Brigitte. Il veut être le roi des vents et des courants. Il veut n'être qu'un. Il brise la multitude. Nous sommes le placenta, la poche de chair et d'eau. L'homme veut sortir du ventre de
peut à peine souffler sur des braises. Que fera-t-il des volcans? Il ne peut en aucun cas suivre le cachalot. Que fera-t-il des colères de la mer? Il scrute le ciel comme un infini de rien sans voir un instant ce grand rideau de lin et de battements de vie sans fin. De quoi veut-il s'occuper? Il n'est capable de rien, ni du bien, ni du mal. Il est le passant, en rien le passeur. Les seuls vents qui sortent de son cul proviennent du haricot, de la fève et des pécrasses qu'on mâche ses dents. Ne questionnez pas, fille l'encure du cid. Ne questionnez pas, fille du monde encore plus bas, d'encore plus haut. Je sais tout cela comme vous, mais ne peux y répondre. Voyez, ce sang vermeil. Il s'assombrit à l'air comme la coque d'un homard rougi face au soleil. Il est si lourd. C'est un fluide qui, hors du cerveau du cœur, devient solide comme la raison. Hors du cerveau du cœur devient un folie. Oh, je le sais, tout cela, il se flagellera durant des siècles, durant le reste de son être, pour des fautes qu'il ne peut absolument pas commettre. Voyez-vous, fille du cid, quand on se croit Dieu, on préfère se supplicier pour des fautes que l'on ne peut commettre, que l'on ne peut penser, plutôt que d'avouer son existence de rien, son rôle de misère, cet aléa dont on est le fruit, sans avoir à dire oui, sans avoir à dire non. La terre et les dieux du cid ne veulent affronter les cieux. Ils ont demandé à Malbelle, une reine du monde d'en bas, de faire naître d'un homme, d'un humain, une fille dont les parts pleureront tous les cœurs. Elle sera leur battement, leur pulsation. C'est elle, l'élément, fille de la terre, fille du ciel, fille de l'eau. Est-ce le parfum de toutes les semences? Elle ne frappe pas, elle ne se bat pas. Sa voix fait dresser les poèmes, elle est la chair de l'esprit, la respiration de tous les désirs et pas la massacrer. Il faudra que son père Gradlon ait plus de cœur que de raison. A priori, un père ne couperait jamais les cordons de vie et d'espoir qui le liaient à sa vie. Ces liens, si perdus et se reproduisent, seront le lien fragile mais existant de cet ensemble du monde et de ces lumières profondes avec cette terre. Puisse Gradlon se tenir toujours auprès de sa fille, sa main dans la sienne, sa main dans la sienne. Tenons-nous prêtes, filles, de savoir. La terre, le ciel, Aès et les éléments ont sûrement besoin de nous. Mais maintenant, mangeons ce cadavre, cette chair de terre, cette chair d'eau qui, comme le cerf, le cochon ou l'œuf de la poule, nous fait manger ce que nous sommes, ce que la terre est. Oh, nous n'avions pas de mots avant pour cela, c'était vivre, respirer, se soumettre. Prenons le leur à ces nouveaux croyants, de ces nouveaux chrétiens qui sont leur propre Dieu. Il est adéquat. Faisons Eucharistie. La lumière blanche du printemps semble revenir. Les glaces disparaissent dans le ciel. L'été noir, la terre blanche. Les désormais laiteux dans l'intérieur de l'essai. Et le sol se scelle de vert pâle. La nuit d'hiver est vaincue par le soleil. Et pousse mon ventre, pousse mon. Qu'importe une saison, la nuit pousse le jour et le jour la nuit. C'est un cercle, une ronde. C'est la terre au creux d'une poigne de main. Une bouche contre une bouche, un regard dans des yeux, un petit pain qui sort tout chaud. Toi, tu m'offres un ventre, rond comme la boule. Et pourtant toi, tu m'offres un ventre qui me taille un chemin, un fil, un trait droit vers l'azur. Ce qui vient et ne revient pas. File la vie, file les ans, file les jours et les siècles. Ton ventre, ma reine, c'est un trait, c'est une descendance. Je veux y poser mes lèvres, je veux y déposer un baiser. C'est moi dehors. Et c'est moi dedans. Mais ce n'est pas
moi ici et ce n'est pas moi dedans. Je sens son cœur qui bat. Il bat comme le mien. Je calme mes pas, c'est simplement régulier, fragile. Oh Marie, je veux encore me répandre en toi. Tu es ardent, mon amoureux. Je bois le vin comme chacun de tes mains, car le vin est plus pâle que le sang de tes mains. Tu me combles en chaque instant. Je dors sereine dans tes bras. Je sais que tu chériras ma chair et la nôtre qui est pour moi. À jamais, quelles que soient les tempêtes, quels que soient les dangers. Ton bras ne faiblira jamais, et ton cœur ne pourra jamais être apaisé. Tu es un héros de ton âme. Parle-moi comme ça. Perce-moi de tes mots, encore plus beaux que mes mots. Pense-moi de tous mes tourments. Reste de mon dos. Je ferme les yeux et seuls les tympans me tremblent. Parle-moi encore comme ça. Susurre tes mots dans ma bouche, que je puisse sentir ta langue, que leur salive vienne abreuver mon ventre vide qui t'attend. Tu es beau, mon amour. Je te sens submergé d'une brume sombre et tenace. Tu trépignes comme un taureau dans son torride, un faucon dont on a masqué le regard et qui se languit de pouvoir voler. Tu es loin de tes terres, tu es loin de chez toi. Là-bas éclate le vert de vos prés, le vert de vos forêts. Là-bas, les ciens commencent à laisser libre leur corps au vent léger qui sort des bosquets. Ici, toujours quand ce n'est pas la nuit, ce n'est que la fin de celle-ci, avant qu'elle ne revienne les Et les voix de mes compagnons, leur rire que j'entends alors qu'ils rient sans moi. Mon ami Kébis, ces fils Kiblin et Huel qui ont dû grandir. Maximus doit être empereur de l'Occident. Que dois-je faire? L'empereur Théodose ne doit même pas me savoir vivant. Me connaît-il seulement? Sait-il que des tribuns de Rome comme moi lui sont encore fidèles? Allons là-bas, ne restons pas. Mais je n'ai pas de navire. Je n'ai rien pour voguer et lutter dans cette mer sauvage. Tes hommes ne sont point des marins. Ambroise, je te remercie d'être venu si promptement de Milan. Je vais et je viens, selon tes ordres, Théodose. Et l'air d'Orient, de ta belle cité de Constantinople, est pour nous un vivifiant excellent. Il ravive notre foi. Nous n'avons guère beaucoup de temps. Je sens que Rome va sombrer dans un chaos ineffable. Je viens à peine de reprendre la main sur l'Orient, et la bataille d'Andrinople nous a beaucoup coûté. La mort de Gratien à Lyon est une catastrophe. Pas tant que ça. Je sais ce que tu penses. Gratien était un chrétien, tout comme Maximus l'était. Et moi, Gratien m'a fait encore Orient. Et aujourd'hui, je suis obligé de couronner et de mettre à sa place celui qui l'a assassiné et destitué. Je ne puis faire autrement, je ne suis pas assez fort pour lutter contre lui. Le plus important, c'est la fidélité au Christ. Maximus n'a pas ton prestige. Il demande ton aval, ta main sur son front. Fais de lui un empereur et cela fera de toi son empereur. Et cela sous le couvert de la foi. Un Dieu, un empire, un empereur. Corentin a raison. Ce que ne peut plus réunir ni le pouvoir, ni une langue, ni l'économie, la foi le peut. Elle est le rempart inébranlable de Rome.
On tient les hommes sous un regard qui les dépasse, qui les effraie. Ils ne vivent plus pour leur maître, ils ne vivent plus pour Rome, pour eux, mais pour Dieu, pour celui qui les a créés. Et qui dit création, dit fonction. Cela répond à leur angoisse, à ce vide vertigineux qui les habite, qui nous habite. Donner une raison de vivre, c'est donner une raison de souffrir, une raison de supporter, une raison de mourir. Et tout cela, pas pour un homme, pas pour un comme eux, mais pour Dieu. Pour nous, en quelque sorte, pendant qu'ils prient, se confessent, nous régnons comme avant. Ce ciment n'a pas été assez solide au vol. Il n'a pas été Gratien à le protéger de Maximus. Tu fais pareil à Rome. On a détruit les temples antiques, ce qui nous a donné des moyens colossaux pour construire nos cathédrales et faire vivre nos prêtres. Il faut le faire, et vite. Convertissez, convertissez et tuez tout ce qui ne peut l'être. Détruisez tous les anciens temples et reconstruisez-les sous le signe de la croix. Prêchez, mentez, promettez monts et merveilles, mais rendez dépendants et vite. Je veux qu'un homme seul, qui pense un instant contre Dieu, contre nous, se sente par lui-même coupable, angoisse. Mettez-moi au même titre que Dieu. Dieu l'Esprit, le Saint-Esprit, ce qui nous accable, nous habite, nous hante. Nous allons faire tout cela en duel. Corentin le fera là-bas. Je resterai pour ma part en Italie où je ferai le même travail. Pour la Gaule, ce ne sera pas compliqué. Un homme là-bas est puissant, Maximus Métrie. Il est un de nos tribun. Quel est son nom? Gradlon, le roi Gradlon de Cornouailles. Méfiance, Corentin. On raconte que ce roi vient d'avoir une fille dont la mère est une puissante reine du Nord, d'une de ces régions que Rome n'a jamais vaincue. Leur croyance sur la terre et ses éléments, la terre vaine des anciennes croyances. Et comment peut-on avoir pour Dieu ce qu'on a à notre disposition? Foutaise! La terre est notre jardin, nous en sommes les maîtres, maîtres ma foi responsables, mais maîtres tout de même. L'homme est à monsieur de ce qu'il foule. Bien, pas chez ces gens. Ce qui arrive à l'homme, c'est la terre qui le décide, pas l'inverse. Et quoi qu'il fasse, ce ne sera que poussière hue, égard à la puissance de ce qu'il a fait naître. Foutaise, convertissez. Et si cette fille qui est née de cette union néfaste porte ces germes mauvais, tuez-la. Convertissez-moi ce roi. Il appartient à Rome. Qu'il obéisse à Rome. Mais le chirurgien n'a pas pu faire vivre la mère. Elle s'est tuée plutôt que de perdre l'enfant. C'était comme un lapin dans un collet. Tu sors, clac, ça te serre à la gorge. Tu nais, tu meurs. La vie est cruelle, mais la femme, votre épouse, quand elle a compris cela, elle a saisi le poignard du chirurgien. Vite, rapide, tellement qu'on n'a rien pu faire. Et elle s'est... Dis-moi, qu'a-t-elle fait? Je l'ai vu. J'ai tout vu. Et, comme je vous le dis, elle s'est... Parle. Qu'a-t-elle fait? Pardon, Seigneur, pitié de nous, pitié de nous! Mais vas-tu cesser de geindre? Parle. Elle s'est, comme je vous le dis, comme je vous le dis, comme une anguille qui se hisse hors d'une nasse dans l'eau. Elle s'est... Elle
Elle s'est ouvert le ventre. De ses lèvres intimes jusqu'au bas de sa poitrine, elle lui a ouvert l'espace. Le bébé a crié. Ça a pissé le sang. Il y avait plus de flot sur le bateau que dans l'eau. Mais le bébé est sorti sans peine. Le bébé est sorti en vie. La reine avait le regard noble. Il y avait les dieux sur notre bateau. Ce n'était pas une reine, c'était l'océan, c'était le vent, c'était l'amour de tous les amants, c'était l'amour d'une mère. Elle soufflait, ses lèvres se plissaient, ses bras tremblaient tant il n'avait plus rien, plus d'oxygène, plus d'éléments. Et c'est en se penchant, sans rien en se boudant, c'est en se penchant qu'elle déposa l'enfant dans mon gros bras de soldat. Et quand elle fut sûre d'avoir déposé l'enfant dans le bras, elle retomba sur le table. Votre fille n'aura pas de mère. Mais elle pourra en être fière. Quand on a une mère comme ça, elle ne peut être que là, dans le cœur et dans la tête aussi. Dans les joies et les tourments. Que doit-on faire maintenant? Nous allons la rendre à l'océan. Préparer des flambeaux, que les torches pleurent de tout leur feu. Nous allons la rendre à la mer. J'ai mal. Pour la première fois, je crains de vivre. Je crains de vivre demain. Apportez-moi ma fille. Apportez-moi Aès. C'est Aès qu'elle se nommera.
ce soit moi qui vienne. Et tu ne viens jamais à moi. Tu m'appelles pourtant. Et même de là-bas, je t'entends. Tu respires. Tu soupires. Tu froisses ton bras de tape-tasse et de tantamar. Tu ne viens pas. Alors je suis là. Tu sais, personne n'aime me voir près de toi. Encore moins quand je me couche dans tes bras. Quand je me couche en toi. Mais c'est trop fort. Je suis près de toi, tu me happes, tu m'avales. Regarde, je vais faire comme toi. Je suis sans rien, je suis nue. De froid, tu es glacé, mais je brûle. Je sais. Caresse-moi. Laisse ton écume venir sur mon ventre. Caresse-moi. Parle-moi. Dis-moi que tu m'aimes. Je serai à toi. Oh, moi je t'en prie. Ne me laisse pas retourner là-bas, ce n'est pas chez moi. Je suis d'ici. Est-ce que j'aime chier en toi? Transpire. Tu goûtes sur moi. Et de disparaître dans tes entrailles. Fondre en toi. Laisser glisser dans des eaux profondes. J'aime ton sel. J'aime tes eaux. Les jours calmes et tes colères. Oh, moi je t'en prie. Je veux disparaître avec toi. J'enlève tout. Je ne garde plus rien. Emporte-moi. Transporte-moi dans les étoiles. Laisse-moi te regarder. Me regarder. Je me vois en toi. Je vois tout. Je vois le monde et l'espace. Tu es toi. Tu es tout. Moi, je suis là. Prends-moi. Emporte-moi. Je sens ton froid sur mes cheveux. J'avance lentement en toi. Chante. Ne reculerai pas. J'avance. J'avance lentement. Je me noie de vivre enfant pour la première fois. J'avance. J'avance lentement. Aès! Aès! Que fais-tu? Ma fille! Que fais-tu? Non! Laisse-moi, papa, laisse-moi! Te laisser quoi faire? Que fais-tu dans l'eau? Que fais-tu sur le rivage? J'ai envie d'être ici! Plus jamais là-bas sur terre! J'ai envie des bras de la mer! Je t'interdis d'être là! Tu ne dois pas être là, tu ne dois pas venir ici! Et pourquoi? L'océan serait-il là seulement pour les sternes et les fous de bassin? Faut-il renoncer à ce qui fait peur? Ne doit-on pas vivre que là on respire? Est-ce par lâcheté, par frayeur, que personne ne va voir ce qui se trouve au fond, là tout au fond de l'eau noire? Pas par peur, ma fille, mais par raison. Le fracas des eaux n'est pas pour nous. C'est le pays des morts, c'est pour les âmes des trépassés. C'est un monde de silence où les vociférations des hommes n'ont pas leur place. C'est froid, c'est glacé. Ce sont nos peines qu'on lui offre, qu'on lui jette, on les voit disparaître. Cet ivre qui gonfle et qui respire, regarde-la, Aès. Elle n'est pas, ce n'est que mort. Ce sont nos larmes mortes sur lesquelles vogue le mort. Ce sont nos larmes que les êtres aimés et disparus nous ont arrachées du corps. Regarde-la, Aès. Cette ivre qui toujours nous saisit en arrière. Regarde-la. Cette ivre, elle ne veut pas que tu ailles. Elle veut que tu reviennes, que tu retournes là où tout commence et là où tout finit. Regarde-la, Aès. C'est la mort. C'est ta naissance que tu contemples en toi. C'est le premier pas, c'est le dernier, c'est le même chaque fois. Tu te trompes, papa.
J'ai besoin d'elle, comme j'aurais eu besoin de ma mère. Tu m'as jeté dedans, n'est-ce pas? Je le sens. Tu ne l'as jamais dit, mais je le sens. Ma mère est dedans, tu l'as laissée voler dans les courants. Offre-la-moi. Ne m'interdis pas son rivage, et je te promets de ne plus aller dedans. Que dis-tu? Que veux-tu? Je veux vivre ici, au bord de ce tumulte, au bord de cette résonance. Je veux ici vivre. Mais tu es une princesse, Aès. Tu ne peux pas vivre ici, loin des hommes. Tu as raison. Tu as raison. Je ne veux point vivre seule. Alors je veux des hommes ici, des femmes. Je veux un palais. Offre à l'océan cette nuit. Je veux cette nuit. Je veux des maisons, des temples, des murailles, des ferrailleurs. Je veux des maraîchers qui pourraient pousser leurs pluies sur le goémon, des tailleurs et des tisserands, un théâtre et des chants, des enfants, entendre le rire des enfants. Je veux des riches bien grasses et des mendiants, et entendre le son de la terre contaminée. Je veux tout. Haute, très haute pour entendre et voir tout ça. Je veux voir les feux d'ici et les feux de là-bas. Je veux une ville, papa, une immense, la plus désirée, la plus aimée, la plus peuplée. Je veux ce monument ici et je veux vivre dedans. Une ville. Mais cela ne se peut. On ne construit pas une ville comme ça. Nous sommes aux frontières du Cid et de l'au-delà. On ne construit pas une ville au pied d'une nécropole. L'océan est un vaste projet. Oui. Devant toi, c'est le cercueil de ta mère. C'est le cercueil des braves qui sont morts pour moi. Laisse reposer en paix cet espace où j'y ma mélancolie. La mer nous prend tout ce qui est doux et subtil. Regarde comme elle vient de faire disparaître la trace de tes parents. Plus rien, le sable est vierge. Rien n'y résiste. Les flots l'ont emporté. Ce va-et-vient est plus puissant que celui de n'importe quelle fille. Aucune construction humaine n'y résisterait. Je ne suis pas humaine. Je suis la fille de Melgwen. Je ne suis pas un corps. Je suis une prière. Je suis la voix du vent, tu me le dis souvent. Les yeux sont ceux du soleil. Il faut que tu réalises cela pour moi. Il me faut cette ville. Il faut ce temple. Il nous faut cette soumission à la terre. Je le sens. Regarde. Cette clé de maman que tu portes à ton cou. Cette clé qui ne quitte jamais son cordon. Ce cordon qui ne quitte jamais ta peau. Cette clé de maman qui n'ouvre rien. Cette clé sans porte. C'est la clé de cette cité. C'est la clé dont tu dois construire le verrou. Les éléments ne sont plus chéris. Nos dieux sont délaissés. Il faut cette cathédrale à la mer. Je sens comme moi, papa. Maman voulait que tu construises une cité à partir de cette clé. Fais-le, grand Gravelon. Construis-moi ici la ville d'ici. Construis-moi ici la ville d'ici, où la mer m'emportera. Car si tu me combles, l'océan le fera pour toi. Je veux te coucher avec des morts, ô mon roi. Aurais-tu froid auprès de moi? Ne suis-je pas dans ton esprit, dans ton corps, dans tes bras, à chacune de tes palpitations de vie? Que je sois la reine, tu es là, en moi. Et la tristesse a mis un voile étrange sur mes yeux. Le monde est gris, le monde est las, le monde est mat et froid.
Je vis en moi avec toi. Je vis de ce que je me souviens de toi. Le reste, dehors, est mort. Et le restera encore. Aujourd'hui. Et demain. Encore. Gradelon de Cornouailles. Tes parents ont remercié les dieux le jour de ta naissance. Tu es le fils de la matière. Entends le battement des lames de l'océan sur la grève. Sens la puissance du vent qui agite et refroidit le tréfonds de tes membres. Gradelon, chaque matin, ne te lèves-tu pas en invoquant l'air qui fait battre tes poumons? Ne remercies-tu pas la nuit qui adoucit tes songes avec la pénombre de la lune? Gradelon, tu ne croirais pas comme tous ces hommes uniques. Tu ne croirais pas que l'homme fut jeté dans un jardin. Gradelon, nous sommes le jardin. Nous sommes de la même essence et de la même naissance que l'abeille et l'aubépine. Nous sommes le chardon, le lierre, l'ours, la louve et la rivière filante. Notre sang disparaît dans l'eau et l'eau disparaît dans notre corps. Nous sommes la matière de tout cela. Nous sommes la matière du tout. Nous sommes l'outil. Nous sommes l'outil. L'outil et point la manœuvre. Tu es le jardin, Gradelon. Demande, demande aux astres, au vent, à la glèbe et à la glaise. Demande, Gradelon, demande au limon, à la lave des volcans, à l'eau des étangs. Demande à tout cela et tu auras ta vie. Is se dressera en une nuit pour Aès. En une nuit, cela ne se peut. Et moi, comment se fait-il que je sois encore là, à te murmurer cela? Mais le roi, je vous le dis, de mes yeux je l'ai vu se commencer un misérable qui ne vit plus rien. À peine de dessous, ni richesse, ni terre, il ne porte pas d'âme. Je l'ai vu tirer un poisson du mar en prenant son dos. Ce n'est pas deux poissons qui le battent de la mer. Et deux filles, puis quatre. Son Dieu fait des miracles. L'alcool, c'est une naissance, mon frère. Pas du tout, Ronan. Pourquoi cacherais-je ce que je ressens? Ces chrétiens sont là, il en vient de partout. Ils viennent sans armée, la main tendue en signe de paix. Ils ne cherchent ni à tuer, ni à détruire. Ils s'occupent des misérables, Leur donnent une dignité. Leur font croire à une dignité. La promettent plus tard. quoi qu'il en soit, de nombreux hommes les rejoignent. Sont contraints de les rejoindre. Je le sais, plus un homme ne peut rentrer dans l'armée impériale sans porter la croix. Combien de villages insoumis ont été brûlés, pillés? Combien de temps en Gaule ont été ravagés, saccagés? Ils viennent en paix, dis-tu. Alors explique-moi les moultes disparitions, les charniers découverts, combien de druides mystérieusement égorgés durant la nuit? Explique-moi cela. Ce ne sont pas eux. Ce ne sont pas les mêmes chrétiens. Maximus est responsable de cela, mais pas Théodose. Théodose ne nous a jamais demandé de combattre Maximus. Pas directement, certes, il est vrai. Mais on m'a fait comprendre que j'avais les boules franches là-dessus. Certes, ils ont plein de distorsions entre eux. Leur base est branque et bouillante. Mais quel édifice n'est pas branlant à son commencement? Est-ce pour cela que nous devons réfuter l'idée d'un Dieu Père unique que l'on ressent aussi profond de soi? L'appel, les frères, me semble plus qu'évident. J'ai vu l'homme par tel bac. Corentin. L'air vif de Corentin. J'aurais pu le pourfendre tant son insolence est grande. Je n'ai pas pris. Il donne à la fois une impression d'unité et de grande puissance. Il m'a un grand coup. À la tête, Gradelon, tu es également tourné. Peut-être devrions-nous sentir tout cela par nous-mêmes. Bien, nous irons. Si l'on peut contraindre un corps, il me semble impossible de contraindre un esprit. Je suis libre de penser, de sentir comme il me semble. Donc on ne risque rien de l'entendre. Nous irons, Titus. C'est dit.
milieu de la terre, milieux éternels. Nous avons ce soir de l'ouvrage. La reine Malibène m'a hier visité et nous demande une faveur. Nous sommes prêts, invoquant à notre aide tous les esprits de la terre, que nous rejoignent les farfadets, les corrigans, dragons des anciens temps, hydres aquatiques, golems de pierre, colosses de boue et géants de l'Atlas, que nous rejoignent les fées, les nymphes des étangs, les amadriades sylvestres et les géants de la glace. Dressons ce que nous sommes rassemblés, effeuillons la réalité et branlons la certitude. Est-il arrivé quelque chose à ma fille? Non, mais là-bas, en bas. Regardez, c'est inouï. C'est magistral. Le vent ici siffle comme dans un orgue. Les flots s'y brisent en des milliards d'éclats de diamants. Les flèches de ces bâtisses caressent le bleu du ciel. Il fait chaud, pourtant tout y brille. C'est Dieu que toutes les veines de la terre se rassemblent et se gonflent de plaisir. C'est tendu, c'est sévère, c'est comme bourré de sel. C'est le désir de la terre. On y sent de l'ardeur plus que dans la neige d'un cheval en route. C'est le rassemblement de tous les désirs. C'est son organe. Et mes yeux brillent encore de l'avoir vu. J'entends le silence. Vous êtes bouche bée. Plus personne ne parle ni respire. C'est le monde entier. Ce sont les confins du monde. C'est le monde d'après, celui de tous les hommes. C'est une ville. Ne nous trahis pas, Gratelon. Cette terre va se reposer en ton giron. C'est son nid, son antre pour l'hiver profond et long. N'oublie pas la mémoire des origines, celle qui rappelle que toute chair est tronc, que toute chair est mer, que toute chair est courant d'air. Gratelon, tu portes à ton cou une clé. Cette clé, c'est la clé de la reine Malibène, ta femme. Garde cette clé, ne t'en sépare jamais. Pour rien au monde, ne laisse une main se poser sur elle. Pour rien au monde, ne laisse une main te l'ôter. Cette clé, c'est celle des portes d'airain de la cité. Celle des portes que caresse la mer. Celle des portes que porte l'océan de son lit au lit de la terre. Les portes ouvertes, l'eau pénétrée dans la cité et l'union du monde serait à tout jamais perdue. Garde cette clé. Ne t'en sépare jamais. Mais cette cité est le fruit de l'enfer. N'écoutez pas ces sorcières. Elles sont filles de l'animal. Leur corps n'est que prurite et boue. Gratelon, refuse tout cela. Jette cette clé. Abattons cette cité. Détruisons ce fruit né du clan de l'horreur. Détruisons-la comme nous devons détruire les temples de la bêtise, de la connerie, de l'impiété. Ah non? N'oublie jamais ce que l'on vient de te dire. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de cité? Une cité érigée en une nuit? Et ouais, je le sais, c'est impensable et je m'en rends compte. Mais nous l'avons vu, nous y sommes entrés. La pierre est de la pierre, les murailles sont hautes et épaisses. Rien n'est factice, tout est vrai. Et rien de vrai n'aurait pu élever, construire un tel chef-d'œuvre. La mer veille le chef d'ouvrage. Elle bat autour comme si elle nourrissait la plante. Et Aès, la fille de Gratelon y règne en maître. C'est le summum des rites païens.
Jour et nuit, ce ne sont que danses, orgies, supplices et sacrifices. Les gens y refluent en masse. Nous avons peine à convertir dans cette cité fait office d'un aimant puissant. Que diable, que fait-il? Il m'écoute. Il a construit dans Quimper des églises, mais pas dans ici. Il m'écoute, respecte ma parole, mais son esprit vacille dès qu'il voit sa fille. Un lien plus que filial les unit. Je le reconnais, c'est des racines. C'est un tronc que les millénaires ont abreuvé de sève. Comme cette ville. Je suis sûr que si nous détruisons cette ville et si nous éliminons AS, tout sera gagné. Ils sont les derniers remparts de l'ordre ancien. Alors, détruisez. Détruire une ville? Corentin, il y a les clés, celles des portes des reins. Certes, une fois les portes ouvertes, l'océan indomptable balayerait la cité. Mais Crueur, je le sais, la clé est au bout de Graton, et nombreux sont les hommes que j'ai déjà envoyés pour les voler. Aucun n'est revenu. Graton, sans peine, se réveille. Personne ne peut l'approcher dans son sommeil. Quelqu'un pourrait le faire. Toi, Qui? Non, pas moi. AS, sa fille. et pourquoi essayer de voler les clés? Jamais elle ne fait cela. Quoi faire? Je crois que si. Et pas pourquoi. Mais Pour qui? pour moi. Tu n'es pas si me voir dans ma vie, papa. C'est toi qui ici est loin de moi. Quand je chemine de Quimper à Is, il me semble que ce n'est pas des lieux que j'avale, mais un temps. Un temps incroyable que je renonce au-delà de ma naissance. Je vacille ici, je vacille là-bas, je ne sais où me trouve. Chasse cette bande de chrétiens qui t'envahissent. Retrouve tes nobles fêtes. Donne des rites. Donne des banquets où riraient faux semelles. Et mes amis celtes sont tous devenus chrétiens, ma fille. Ils se sont vite convertis. Pour Rome. Pour leur grade, leur terre et leur richesse. Je sais. Je garde avec moi des paysans, des éboueurs de la mer et des baladins réputés d'ailleurs. Finalement, il s'agit d'une grande terre d'asile pour ceux que nous pouvons déchirer. Prends garde, ma fille. C'est un mince rempart. Je sens que cela est fragile, mais j'en sens rien. Ta mère, pour nos dieux, pour toi, je ne te trahirai pas. Qui va là? Un étranger égaré. Mais pas tant que cela. Je cherchais Is. Je suis sûr de l'avoir trouvé. C'est sublime, c'est grandiose. C'est peu de le dire. Mais plus précisément, je recherche quelqu'un. Peut-être pourriez-vous m'aider. Dites, on verra. Je recherche la princesse AS. Restez en ville et vous serez certain de la voir. Regarde les étoiles. Regarde le soleil. Regarde ce qui brille, ce qui est mat, ce qui vit, ce qui meurt. Et tu la verras. Les routes sont nombreuses, mais leur issue est la même. Tu verras Aes, le joyau de la terre. Si je vous comprends bien, pour trouver AS, je dois monter tout en haut de cette tour, là où sort la musique en transe. Certes, tu nous as compris, mais fais attention. À trop s'approcher du soleil, on se brûle. Rappelle-toi d'Ika. Il y a la place des dieux et la nôtre. Chaque matin blême qui se lève croise dans son ascension un homme qui chute, qui tombe, qui déballe l'air du haut du ciel jusqu'au gouffre. Que cela signifie? Chaque matin, le cadavre d'un homme est jeté du haut de la tour. Le cadavre de celui qui a connu le plaisir. Chair contre chair. C'est un corps à corps proverbial. Qui la voit la désire. Tourne du talent, étranger. Sinon, c'est
C'est déjà un mort qu'on parle. Merci, messieurs, pour vos avertissements. Mais, quoi qu'il arrive, la mort est toujours devant. Qui es-tu, inconnu? Un homme de l'Est. Tu ne danses pas? Moi, je fais cela toute la journée. Tu me regardes? Tu es devant mes yeux. Et si je faisais avec toi, te retourneras-tu? Pourquoi le ferais-je? Je ne recherche pas l'éblouissement. Je n'ai confiance qu'aux émois de ma raison. Je rêve les yeux ouverts. Ne suis-je pas dans ses yeux, dans ses rêves-là? Petite mère, ils se trompent. Ce n'est pas belle, c'est sensible que tu es. Ce n'est pas le monde qui envoie ses ramures, ses ramifications, ses nerfs sensitifs. C'est chaud, ça pèse, c'est lourd, c'est brûlant. J'ai affaire, je dois partir. Tu m'aimes alors enfin? Pas bien. Et demain, si comme par magie la terre se met sur elle-même, peut-être que nos chemins se recroiseront, mais peut-être que je vais faire un peu de tissu, justement. Je crois, prince de mon cœur, je n'aime plus danser. C'est encore un rêve de se pouvoir, c'est l'univers tout entier qui a répondu. Me fou, me réclame d'entre eux. Même quand le sang désormais m'appelle, il n'est pas la peine de tes bras. La terre, le sang que j'offre à la terre des amants, dont je ne me souviens plus, c'est le cheveu. Il est âpre. Il me comme sur ma peau, il a du mal. J'ai l'impression qu'il pisse ma peau, qu'il l'attire, la grasse, la craquelle. Ce sang me rejoint plus. Il reste sur ma peau. Je préfère celle. Ma salive est la même que celle de tous tes amants. Elle est blanche, incolore et écumante. Non, ce n'est pas la même. Elle est ce que je n'ai pas. Elle me salve. Elle est comme le cœur, acide. La date sauvage, je l'ai dit sur le vent. Elle m'ébranle, je deviens moins un corps que je ne savais pas. Tu dis ça pour me faire plaisir. Mais moi, comme tous les autres, Non, bon. Prends ma vie. Vas-y, tue-moi. Je te donne ce que j'ai de plus profond. bah, est-ce que je dois te tuer? Non, non, non. Je veux quelque chose de physique, biologique. Quelque chose de précis. Oui, comme les clés. Comme une clé. Oui, les clés, ça déporte des reins. Malin. C'est donc ça que tu veux. Mais pourquoi
Pourquoi ne pas me tuer tout de suite alors? Mon cœur, je ne peux pas te faire. Ne me prends pas pour une remède que l'on trouve avec du poisson. Je comprends, Cléor. Je comprends pourquoi tu es là. Je comprends tout désormais. Non, tais-toi. Cela fait 10 ans que j'entends vos haches abattre les arbres millénaires. Cela fait 10 ans que j'entends la terre qui hurle sous les entailles de veaux, socs et charrues. Cela fait 10 ans que je vous vois mettre la terre en chantier. Je suis lasse. Je devrais être en colère, me battre, rugir, aimer les poissons de l'au-delà pour vous anéantir. Je suis lasse. Prenez tout. Soyez les dieux. Soyez le Dieu. Décidez pour vous. Décidez pour tout. Cléor, je t'aime. Je veux bien mourir pour toi. Sans aucun doute. Mais toi, tu ne vas pas le faire pour toi. Tu vas le faire pour eux. Non, tu te trompes. Écoute, je disais ça comme ça, c'était un exemple. Tu peux me donner autre chose comme une de ton amour. Écoute, je t'ai déjà toi, ça me suffit. Je vais aller chercher la clé. Ce soir, cette nuit, sur le cou de mon père. Et tu verras comme mon odeur, au souffle de mes pas et au battement de mon cœur, son sommeil se poursuivra. Car en moi, il a confiance. Mon père m'aime entière. Il ne m'a jamais trahi, ne m'a jamais offensé, ne m'a jamais rien opposé. Il m'aime au-delà de sa vie, au-delà de ce monde. Et sais-tu, Cléor, ce qu'il se passera lorsque tu auras tout fait ébouler, lorsque de ta main tu auras balayé les millénaires des temps anciens. Je verrai un père s'effondrer, serait mort, et il sera anéanti. Je vais pour toi l'anéantir. C'est lui, le père digne de tous les honneurs. Il s'en croira coupable. Je dois t'aimer plus que lui. Je vois ce que je sens en moi. Je vais aller chercher la clé. Voici ton os. Ne le ronge pas trop longtemps. Crois-moi, Romain. Profite que le grand roi dragon dort encore. À ta place, je n'attendrai pas son réveil. Si tu as pu combattre sans mal des jeunes taureaux comme Kivlin et Glenn, tu ne pourras rien contre le roi sauvage de mon père. Tes années de rapine et de cris ne pourront rien contre lui. C'est le vent qui soulève son bras. C'est le souffle de la tête de Baba. Dépêche-toi, tout le monde dort. Va, ouvre les portes des marins.
L'océan avait oublié d'être béant. C'était un géant, une boursouflure gigantesque qui battait hors de son lit. Une boursouflure gigantesque. Les flots grondaient, les rochers semblaient emportés. Je vis alors la cité, l'insolente beauté ébranlée. Les flots semblaient la surpasser. Le vent hurlait qui portait des sons de voix d'épouvante. À mes oreilles, c'était des hommes, des femmes, des enfants qui hurlaient. J'entendais mêler aux flots rageurs les blocs de pierre s'écrouler. Puis, sur l'eau, une forme qui m'éclairait l'écume des vagues déchaînées. Une forme, un cheval. Un cheval qui galopait sur l'eau, qui galopait sur les flots. 3 personnes étaient dessus. Le cheval chevauchait dur. Les 3 personnes, c'est lourd. 3 personnes, c'est dur. Il labourait l'écume de ses sabots. À l'avant, il y avait mon roi, Gradelon qui se tenait droit. Et il y avait Aès, sa fille au cœur des mains. Et à l'arrière, sur la croupe, il y avait l'ermite Corentin, le saint homme des poissons et des petits pains. Mon roi, Morvec ne pourra jamais atteindre le rivage chargé ainsi. Vous devez lâcher votre fille. Jamais! Plutôt mourir que de la laisser périr! Mais mon roi, tout cela est de sa faute. Elle a dérobé vos clés. Écoutez ma voix, écoutez ma foi. N'abandonnez pas votre peuple. Tous vos enfants, tous vos frères, ils ont besoin de vous. Gradelon de Cornouailles, Adèle, elle s'est vouée au flot. Laissez-la les rejoindre. Tais-toi, Corentin, tais-toi! Mon roi, écoutez ma voix. Ils n'ont pas besoin d'elle. Ils ont besoin de vous. Lâchez-la. Elle s'est vouée au flot. Jamais! Vous voulez voir demain matin le soleil se lever. Lâchez-la, mon roi. Laissez-la s'en aller dans l'océan. Là, c'est bien. C'est bien, mon roi. Mon roi! S'il vous plaît! Gradelon! Mon roi! S'il vous plaît, tenez encore un peu! Mon roi! Gradelon! Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Pourquoi m'as-tu abandonné? Corentin, arrête de jouer, le cirque est fini. Il n'y a plus personne ici pour te regarder. Ah, on l'a serré. Je te laisse finir ta mission conformément à mes instructions. Tu le relèveras, qu'il soit présentable, qu'il fasse croire. Lui, le grand Gradelon, lui, le puissant. De toute façon, ils le croiront. Ils préfèrent croire plutôt que d'exister. Et s'ils ne croient pas en cela, ils s'inventeront autre chose, du moment que cette autre chose soit eux-mêmes. L'homme est peut-être ainsi. Il ne se suffit pas d'exister. Il a sûrement besoin d'être. Puisse ton Dieu en faire autant, Gradelon. Puisse ton Dieu en faire autant.